Madre Carmelita Felicidade Sequeira Amaral ho inisiativa rasik harii Eskola Anjo da Caridade ba ema kiak. Eskola Anjo da Caridade ne'ebé harii ona iha Bebonuk, suku Bebonuk, munisípiu Dili, atu loke asesu edukasaun ensinu báziku ba labarik sira. Atualmente iha estudante ensinu báziku hamutuk na'in 186, no pré-eskolár hamutuk 230. Ba eskola pré-eskolár harii iha tinan 1998. Hafoin ne'e, inan-aman sira husu atu loke ensinu báziku iha fatin hanesan. Ya, Eskola Anjo da Caridade Bebonuk ne'e iha eskola, iha pré-eskolár, no mós iha ensinu báziku. Pré-eskolár ne'e harii iha 1998 até agora, no ensinu báziku ne'e tanba pedidu husi inan-aman sira no sosiedade ka komunidade iha fatin ida-ne'e, no sira husu atu ami bele kontinua ba ensinu báziku. Entaun, ensinu báziku ami hahú iha 2019 to'o agora no to'o iha momentu ida-ne'e, to'o iha kuartu anu. Tuir Madre Felicidade Sequeira Amaral, ne'ebé hahú hanorin iha tinan 2012, informa, estudante sira ne'ebé rejistu iha eskola ne'e, maioria husi Bebonuk, Beto, Becora, munisípiu Dili, no husi Tibar, munisípiu Likisá. Tuir ha'u-nia esperiénsia, ha'u hanorin desde 2012 to'o iha momentu ida-ne'e, la'ós ema iha bairru ne'e, maioria husi iha bairru ne'e, iha suku Bebonuk ne'e rasik, no husi suku seluk, husi Beto, até labarik husi Becora mós mai, Kuluhun, Becora, husi Tibar, Tasi Tolu mós eskola iha ne'e. Mas lidu. Kurríkulu eskolár bazeia ba manuál aprendizajen husi Ministériu Edukasaun, ne'ebé foka liu ba literasia portugés, no literasia tetun, no matemátika. Iha nivel ensinu báziku aumenta dalan inglés hanesan matéria estra. Ami tuir manuál ne'ebé edukasaun fó, foka liu ba literasia portugés ho literasia tetun, no mós matemátika, ida-ne'e matéria prinsipál ne'ebé labarik sira tenke aprende hahú husi pré-eskolár to'o iha ensinu báziku. No iha ensinu báziku ami aumenta mós hanesan estra ida, ami hanorin mós língua inglés, língua inglés báziku, maski la prevee iha kurríkulu nasionál. Diretora ne'e husu ba governu atu tau atensaun hanesan ba eskola privada no públiku. Reportajen Maria Correia, Televizaun Timor Post.